E aki nos tambe kuminsá ku e Fisio Fit den bario, no? Nos tambe, dus henter siman, nos tambe mainta i atardi. Nos tambe den bario, no? Unda nos tambe ofresé un programa di 60 plus pa hende, no so hende ku ta movibel, pero esnan ku ta menos movibel. I esnan ku un atenshon èkstra. Pakiko nos ta hasi esei? Pasobra mi ta kere ku nos ta tambe ku yam'é ku hende ora nan bira grandi, nan mester ta mas independiente, nan mester bai mas largu. I esei ta nos ta traha e parti di prevenshon. Esei tambe yuda nos tambe ku nos tambe weta ku hende tambe mas largu i tambe hende ku tin kontakto ku hende. I ora ofresé e programa aki nan, nos tambe weta kon nos por nos por mehorá nos tambe nos programa nan i ku nos por yuda mas den bario nan. Pero nos a pensa focus riba kada un ora, dus e persona e fisioterapista bai traha 3 pa 4 ora den un bario, unda nos hopi biaha nos ta lubidá esnan ku ta menos aktivo, no? Ku ta riba rollator òf etc. Nos ta yuda tur tres kategoria. Nos ta dividí e bar e e ora den 3 ora ku nos ta yuda esnan ku ta aktivo, ku ta mantené nan mes aktivo, pa bai mas largu, esnan ku ta menos aktivo, pa mantené nan aktivo tambe, pa tambe nan bai un poko mas largu, i ku esnan ku ta riba ku mester ayudo spesial, pa yuda nan tambe. Paso, dor ku yuda nan pa hasi aktividat físiko, nan tambe mehorá nan kalidat di bida tambe. Pero nos tambe traha den tur aspekto nan ku nos por mehorá e hende grandi nan pa nan por ku e kalidat di bida ta mas largu i ku nan por dependé na riba nan mes pa hopi tempu.